lamwatie lekor paralize, febles dan lame gos. Inposib pou asiz lor lili parski bann misk dan ledo tro feb. Respirasion dan pins. Marco, mo frer finn dir mwa ki sa fer 4 zour ki li pa gagn somey ditou. Ki ou papa pe dir? Se limem ki finn fer enn deziem dokter vini. Li bien ankoler, personn pa konpran ki li gagne, lafiev, vomisman. Ti bien, bien difisil. Enn sel garson pou so fami, enn zanfan ki zame pa finn tom malad, li ti ena enn lasante koumadir feray. Enn sel kou, dan lespas 5 zour, li perdi lavi. Seki pli grav, seki personn dan so fami pa finn remark nanye. Granmer Pierre Giorgio ti pe mor akoz lavieyes dan enn lot lasam dan mem lakaz. Alor, li ti normal tou dimoun ti pe okip granmer la. Zot ti donn Pierre Giorgio zis enn Panadol, enn fason pou dir li, "Aret fatig nou, nou ena deza ase traka koumsa." Li, li pa finn dir nanye, mem servant finn trouv li tom anba de fwa kan li ti pe al priy pou granmer ki ti pre pou mor. La osi, li finn res trankil. Se selman enn zour avan so lamor ki zot finn remarke. Le jour avant sa mort qu'on s'est aperçu. Zour mo lamor, samem pou pli gran zour dan mo lavi. Pierre Giorgio Frassati mor laz 24 an ek enn polio, enn infeksion li'nn trape dan enn fami pov. Le dernier acte, finalement, qu'il a posé sur cette Dernie aksion ki li finn fer lor later, se enn ti mesaz ki li finn grifone lor enn ti bout papie avek enn lekritir tranble-tranble, kot li demann bann dimoun ki dan so lantouraz al sers bann medsinn ki li ti pas komann pou enn pov e ki li finn fini peye. Et à qui il va falloir porter ces médicaments. Dernie zes ki li fer, li pou bann pov. C'est envers les pauvres. E nou kone ki enn bann premie zes ki Pierre Giorgio finn fer kan li ti ankor enn zanfan, li ti konsern osi bann pov. C'était déjà envers les pauvres. Pierre Giorgio finn ne ek mor dan Tirin. So lavenir ti deza asire, dimoun ti bien kontan li. Li ti enn dimoun vif, me li finn swazir Zezi Kri avan tou. Pierre Giorgio finn ne le 6 avril 1901, li ti 1 an pli gran ki mwa, so ti ser Luciana. Nou papa, Alfredo Frassati, ti fondater ek direkter zournal liberal La Stampa. Pli tar, li finn vinn senater ek anbasader dan Lalmagn. Nou mama, Adelaide Ametis, ti enn pint e so bann tablo ti vann bien. Nou finn grandi dan lapartman ki dan Turin ek isi dan Polonne, enn siper lakaz anba lipie montagn. Nou finn grandi dan sa de lakaz la ziska ki nou rant lekol, kan nou finn gagn 10 an ek 9 an. Pierre Giorgio et ma mère, ils ont eu Pierre Giorgio ek mo mama finn gagn enn ledikasion bien, bien strik. Sûrement, ça, tout était défendu. Pa ti gagn drwa fer nanye, pa ti gagn drwa fer kapris. Faire des caprices. Enn fwa kan zot finn al grinp montagn, Pierre Giorgio finn oze dir li, li gagn swaf, e so mama finn reponn li, "Abe to pena lakras dan to labous?" Sir sir tou sa bann zafer la finn donn li enn karakter for e enn gran volonte, e mo krwar ki ledikasion ti bien inportan pou Pierre Giorgio, sirtou pou form so karakter. Pour Pierre Giorgio, de ce point de vue, surtout du caractère. Là-dessus, la relation Relasion ki li ti ena avek so papa ti bien difisil. Enn kantite fwa, let ki so papa ti ekrir li kan li ti ankor zanfan, kot li fer li repros lor so travay, lor so bann pwin, nou pa dan bann parol ki donn kouraz e ki pozitif. Nou dan bann parol ki fer gro gro repros. Positif, hein, on est vraiment dans du reproche dur. Mo finn konn Pierre Giorgio kan nou ti ena 18 an. Mo apel Jean-Marie Bertini. Ena telman ti zistwar ki montre ki kantite Pierre Giorgio so leker ti fer mal kan li trouv lamizer. Si mo ti bizin rakont zot omwin enn, enn zour kan li ti ankor tipti, li ti tousel dan so lakaz kan enn madam vinn dimann sarite. Enn sel kout li pa tro kone ki li pou fer. Li tir so soulie ek so soset e li donn madam sarite la e li dir, "Pou bann zanfan." Pour vos enfants. Nou ti ankor zanfan kan Premie Ger Mondial eklate. Akoz samem ki dan enn kantite bann let ki li ti ekrir kan li ti ankor adolesan, li dimann touletan ki lape revini pli vit posib. Pli tar, an 1921, kan so papa finn nome anbasader dan Berlin, li finn dekouver figir tou bann seki ti finn perdi lager zis avan. Soufrans ek povrete lepep alman tous so leker e li rant dan kan bann seki finn perdi. Peryod apre lager ek bann rezolision ki ti fer plis dimal ki dibien, ki finn signe dan Versailles, finn fer sa zenn garson la gagn enn gran sagrin. Kouma sa lazistis ki inzis la pou kapav amenn lape? Li konpran ki vre lazistis ki amenn lape, se pa lazistis bann zom, me lazistis Bondie, ki par so pardon montre nou so lamour ki vinn total pou nou. To pa ti pou anvi donn to lavi pou ki lager arete? To kapav krwar, mo ankor enn zenes, e mo lavi osi inportan ki lavi bann solda. Mwa wi, mo pare pou donn mo lavi, azordi mem si bizin. Il était pour la paix. Il était absolument. Li, li ti pou lape. Li pa ti zis kontan lape, me lape, kan ti ena lager 14, sa ti fer li dimal, bann maler, bann solda ki ti pe mor. Par les soldats qui mouraient, par... Li finn mem demann enn servant, "Eski to pou donn to lavi pou ki lager kapav arete?" Li finn reponn, "Non, mo ankor tro zenn." Giorgio, li, li ti ena 14 an e li, li finn dir, "Mwa, mo pou donn mo lavi aster la mem," e li ti pe koz vre. Tout de suite. Et c'était vrai. An 1914, Pierre Giorgio rant kolez ki ti dirize par bann per Zezuit dan Turin. Sa ti enn lokazion pou ki li kapav pratik so lafwa plin-plin kouma li ti oule. Kan li gagn 17 an, li fer admision pou rant dan lekol Politeknik Turin e laba li swazir pou vinn enn spesialis dan bann minn sarbon. Nou bann paran ti bien desi par letid Giorgio, sirtou papa ki ti krwar ki li pa ti pran kont nanye parski li ti ankor koumadir enn ti baba. Nou mama, li, li ti'nn fini abandonn lide ki enn zour Pierre Giorgio ti pou kapav repran biznes papa inn monte, zournal La Stampa, ki ti enn gro biznes. Par tomem, nanye to pa pou kapav fer, me si to met Bondie omilie tou to bann aksion, se lerla ki to pou kapav ariv dan bit. Kan an 1921 so papa nome anbasader dan Lalmagn, Pierre Giorgio fer konesans fitir teolozien Karl Rahner. Li ed zabitan bann kartie pli pov dan lavil. Li frekant osi bann group kot bann etidian ek zouvrie ansam. Kitfwa li ankor tiraye ant lavi enn laik ek konsekrasion pou vinn enn mon per. Mo pa pou mon per. Isi, zot pa an kontak avek lepep. Si mo enn laik, parmi bann zouvrie ki travay dan laminn, mo pou pli itil. Mo pou vinn inzenier dan laminn, pou mo kapav donn ankor plis mo lavi Zezi Kri, kan mo travay omilie bann miner. Li realiz so dezir pou konsakre li, laz 18 an, kan li vinn enn Dominikin e li swazir Frer Zerom kouma so nouvo nom. Li ti swazir nom Frer Zerom parski li ti admir Zerom Savonarole, enn frer dominikin. Seki Sin Toma d'Aquin ek sirtou Sint Katrinn de Sienn inn ekrir pou osi ena enn gran linflians lor Pierre Giorgio. On pourrait aussi, Nou kapav get osi so parkour spiritiel konplet e kouma Pierre Giorgio, atraver bann diferan kontak ki li finn gagne avek bann Dominikin, bann Zezuit, finn viv vremem enn lavi ekaristik dan tou seki sa mo la oule dir. Enn lavi ki pa zis selman trouv so rasinn dan Lekris, me enn lavi done ek nouri par bann sakreman. Enn zour, li vinn get so mama, koumadir li'nn gagn enn gran laviktwar, parski li finn gagn permision pou pran lakomion toulezour. Li ti ranpli avek enn gran lazwa, enn gran liberte dan sa moman la. Une joie, une grande liberté chez lui qui apparaît à ce moment-là. Sant so lazourne, moter so lavi ek so mision, so lamour pou Lekaristi, zame pa pou kit li. Il y a un point qui est assez... Enn zafer ki nou pa tro kone lor Pierre Giorgio, me ki revinn boukou dan so bann let, se ki Pierre Giorgio, li enn gran kamarad lakiltir. Le grand ami de la culture qu'est Pierre Giorgio. Se extra, li ena enn gran pasion pou lakiltir. Li pa tro sokan kan nou kone ki so mama ti enn pint ki ti ena ase talan, ki ti pe expoz bann tablo Biennale Venise, ki ti ena mem enn de tablo ki ti dan sato lerwa. Même au palais royal, enfin. Li ti bien kontan bann mize, li ti ena enn pasion pou bann mize. Li ti kontan lamizik, li ti ekout lamizik, li ti al dan bann konser. Kouma li gagn lokazion pou vwayaze, li degaze al vizit tou mize ki li trouve. Kiltir ti bien interes li, me sa, dimoun pa tro kone. Nou trouv sa boukou dan so bann let. Li ekrir boukou, li montre boukou respe dan bann let ki li ekrir so papa, so bann gran dimoun, so granmer. Me dan so bann let, li rakont boukou so bann vwayaz, e sa fer nou dekouver enn garson ki ti bien interese par lavi kiltirel bann pei ki li ti traverse, e osi so pei. Li ti enn garson ki ti bien kontan aprann pou ogmant so kiltir. Des pays qu'il traverse et de son pays, les garçons qui aiment se cultiver. Kan li ti etidian, Piergiorgio partaz so lafwa ek so bann pasion avek so group kamwad. Li angaz li dan sosial ek dan politik. Apre lafeksion ki ou ena pou ou fami, enn bann meyer zafer se lamitie. Mo bizin remersie Bondie toulezour pou tou bann bon kamarad ki li finn donn mwa, ki bann bon gardien toulong mo lavi. An 1919, li ankor enn zenn etidian kan li vinn enn manm Federasion Iniversiter bann Etidian Katolik Italien e li fer parti group Cesare Balbo. Li fer osi parti bann konferans Sin Vincent de Paul e li fer deplizanpli saple ki li pran plezir pou resite kan li al Sanktier Europa. Ti ena touzour dimoun otour li e pli tar li pou apel so group kamwad bann dezorder. Nou ti ena sakenn enn ti non gate, nou ti tiake ansam, nou ti marye pike. Giorgio ti pe per enn moman ki sa group kamwad la kase akoz bann langazman ki ti pe atann sakenn. Me sa lamitie for ki ti finn kree la zame pa pou kase. Marco Beltramo ti so pli gran kamwad. Li ti pe fer bann letid dan domenn avion. Clementina Luoto, ki ti pli vie, ti prezidan group. Ernestina Bonelli, ki nou ti apel Anglez, apre ki li finn fer enn vwayaz Langleter, ti organizater bann ekskirsion. Charles Bellingeri, enn kamwad depi ki nou zanfan, ti pe fer letid agrikiltir. Laura, ki ti 3 an pli gran ki mwa, ti enn matematisien ki pas so lavi travay. Mwa, ek mo bann manier inpe abriti, zot ti kriye mwa Lagaf. Extre enn diskour Piergiorgio dan enn kongre etidian eropeen pou lape. Amici. Je comprends que les mots Mo konpran ki bann mo pa servi nanye, me omwin sa bann mo la fer nou konpran ki bann zelev Liniversite Katolik pa dakor avek politik gouvernman italien e nou ankoler akoz politik dan Lerop ki pou amenn destriksion tou bann nasion. Qui conduira toutes les nations à leur perte. An 1922, Mussolini pran pouvwar dan Litali. Donc il s'est démarqué du cercle. Li finn kit group Aksion Katolik bann etidian, li ti manm dan sa group la. Kan zot finn met pavion Laksion Katolik bann etidian deor par lafnet, kan Mussolini ti vinn Tirin. À la fenêtre de leur local. Li finn ekrir zot enn let kot li finn fout zot enn kamoufle. Incendiaire. Apre sa, enn zour, se bann zenn fasis ki finn vini, finn rant dan lakaz fami Giorgio e finn koumans kas tou. Avek koudpwin e avek enn badinn, li finn fout tou dimoun deor. C'est lui qui physiquement à coups de poing et en prenant une Landime, sa news la ti lor zournal La Stampa, zournal so papa. Alor, lor sa bann zafer la, li pa ti per pou servi so lafors. Donc là-dessus, il était vigoureux. Kan Karl Rahner koz lor Piergiorgio, li dir: li ti enn zenes extra, li ti sportif, li ti mont montagn, fer ski, mont seval, li ti ena enn bon karakter e li ti konn viv avek bann lezot etidian dan enn fason bien vivan ek dinamik. Si mo bann letid ti permet mwa, mo ti a kontan pas bann lazourne antie lor sa bann oter la, respir ler pir e apresie grander nou Kreater. Il était montagnard, mais Li ti kontan mont montagn, me li ti kontan osi naze, mont seval. Li ti kontan fer fizik. Li ti bien depans so lenerzi e li ti ena enn lamour pou spor. Et un amour de sport. Vraiment un homme qui ne Premierman, se kikenn ki fer lapriyer pas avan tou. Mem si ena enn zoli ekskirsion lor montagn, so lames dimans pas avan. Pa grav si apre, inpe pli tar, li al zwenn so bann kamarad ki pe grinpe. Li vreman tousan kan ou get sa latasman, lafason ki so lavi touletan pran rasinn dan lapriyer. Li gagn somey avek so saple dan so lame, touletan li pe priye. E sa pa anpes li amenn enn lavi kot ena boukou, boukou lazwa. Dimoun rakonte ki ou fini kone kan Pier Giorgio rant dan sakristi, parski so lavwa ti telman persan. Voilà, un petit peu forte. So lazwa napa tegn ditou, li res sinp, li enn dimoun ordiner. Sa group kamarad ki li finn forme la, li vremem enn bel lexanp ki montre mesaz ki li ti anvi pase lor so relasion avek Zezi Kri, ki fondasion so lavi. De cette relation au Christ fondatrice. Pier Giorgio ti touzour dir ki sante ti bien inportan, me li ti sant mari fos. Kan li al dan legliz, li touzour kasiet dan konfesional pouki li kav sante. E kan li al lor montagn, ou kan li avek so bann kamarad, zot ti met touzour bonbon dan so labous pouki li pa sante. Sarite Pier Giorgio, ki trouv so lasours dan bann lepit Sin Pol, inb, diskre, ki personn pa ti okouran, viv avek bann pov. Li finn gate ek enn tifi e li finn bizin dir non a sa lamour la. Ti ena problem so bann paran ki ti pe separe e sa ti fer li mari soufer. Un jour, Laura Hidalgo est venue. Enn zour, Laura Hidalgo inn vinn kot li, ansam avek bann lezot kamarad, e Pier Giorgio finn santi ki so fami pa pou aksepte li, sirtou so papa. So mama osi pa ti tro dakor, me li ti inpe pli soup. Elle-même n'était pas enthousiaste, même si elle aurait été certainement plus conciliante. Pier Giorgio, ki ti kone ki ena deza tansion dan menaz so bann paran, pa ti anvi azout ankor enn nouvo size diskision ki ti pou vinn ogmant divizion ki ti pe deplizanpli grosi dan so fami. Qui était en train de se creuser, d'augmenter dans cette famille. Mais il y a une très, très belle lettre qu'il écrit. Ena enn zoli let ki li ti ekrir enn kamarad ki ti poz li de trwa kestion. Pou kifer mo bizin tris? Kifer mo bizin soufer? Apre tou, ena enn lamour ki pli extra ki tou lamour ki kapav existe, lamour ki Sin Pol prese. Zis sa kapav enn program pou enn lavi antie, mem si sa kout mwa tou mo lavi lor later. Pier Giorgio gagn so lafors ek lenerzi neseser dan lapriyer e sirtou ar Sin Pol pou viv enn lavi ranpli ar lasarite. Sarite Bondie fer nou al delavan. Turin, samem lavil bann sin sosio. Nou, bann Italien, nou bien kontan zot pou zot travay pou edike e pou konstrir bann striktir pou pratik lasarite. Sin Zan Bosko, fondater kongregasion bann Salezien, Sin Zozef Benwa Cottolengo, ki ti lit pou ki bann pli pov gagn bann swin dan Petite Maison de la Divine Providence, ki dimoun konn plis lor nom Cottolengo, e apre, biensir, Pier Giorgio. Avek bann konferans Sin Vincent de Paul dan Cottolengo, Pier Giorgio pare donn enn koudme bann ki dan pins. Li pa ti fer enn sel pa, enn sel mouvman pou met li anavan. So fami pa ti pe doute ki li ti ena sa bann langazman la. So bann lazourne ti res enn mister. Dimoun ti pe dir ki li ti fer lasarite dan enn manier inkrwayab, e ki li pa ti per pou riske so lavi, mem dan bann landrwa pli danzere. Giorgio, to pa finn sanz to linz, nou pe al seremoni Sezar zordi swar. Koul, koul, pa grav. Antouka, manier ki to finn abiye pa kapav mwin korek ki lot fwa la, kan to ti vinn dine san soulie ek san palto. Oui, les pauvres, les souffrances, c'était... Bann dimoun pov, bann dimoun ki soufer, li ti viv pou zot. Sa vie. Parski li ti kontan Zezi. Li ti ena enn lamour pou Zezi. Li finn mem dir, Zezi vinn rann mwa vizit toule gramatin kan mo pran lakominion. Alor, an retour, mo rann li sa kan mo al okip so bann pov. Kan enn so kamarad demann li kouma li fer pou al dan sa bann landrwa sal la kot loder vantar, li dir, to rapel seki Zezi ti dir, tou seki to fer pou sa bann pov la, se pou mwa ki to fer sa. Jésus a dit, tout ce que tu fais à ces pauvres, tu le fais à moi. Apre li dir, otour bann dimoun malad, bann ki soufer, bann pov, mo trouv enn lalimier, enn lalimier ki pena otour nou. Li ti trouv Zezi ar so lizie. Il voyait Jésus. Finalement, les conseils Dan Levanzil, kan nou koz lapovrete, chastete oubien mem lobeisans, a so manier nou trouve li finn viv sa plin-plin. Antouka, lor lapovrete li bien kler. Enn kote, so lamour ki li ti ena pou bann pov, ek lot kote, manier ki li ti viv lapovrete limem. De vivre pour lui-même la pauvreté. Et je pense que pour vous, c'est un exemple. Mwa, mo trouve ki li enn lexanp kouma nou kapav angaz nou dan sa lavi la, san fer nanye ki extraordiner. Per Giorgio pa'nn fer nanye ki extraordiner. Kiksoz ki extraordiner, se ki li pa'nn fer nanye ki extraordiner. Se lavi toulezour, e dan sa lavi toulezour la, sak moman li ti swazir seki li panse Bondie ti pe anvi ki li fer. Ce que Dieu aurait pensé qu'il aurait dû faire. Le 4 zilye 1925, apre enn semenn soufrans, Pier Giorgio, ki ti ena 24 an, mor. So diplom inzenier, li pou gagn li apre so lamor. Se selman zour so lanterman, akoz sa gran lafoul bann pov ki ti la, ki dimoun finn dekouver vre vizaz Pier Giorgio ek lasarite ki li ti fer. Nou dimann noumem kouma dan zis 24 an, li finn kapav gagn enn lavi osi zoli ki sa. Viv san okenn lafwa, san enn leritaz pou defann, san lite pou gagn plis laverite, se pa viv foul-foul, me viv molo-molo. Fodre ki zame nou viv molo-molo, me nou viv foul-foul. Et c'est pas un hasard, hein, si Li pa enn kout manke si bann lepap nom li touletan kouma enn referans pou bann JMJ. Par so lavi, li finn vinn enn temwin mizerikord Bondie. Une figure de miséricorde. Le thème des JMJ, Tem JMJ, se Ere bann mizerikordie. Fode pa nou bliye ki se Karol Wojtyła an personn, kan li ti arsevek Krakovi, ki ti prezant li dan enn lexpozision kouma lom de beatitid, e kan li finn vinn lepap, li finn beatifie li e li finn donn li mem tit. En lui donnant ce titre. Donk, li mari inportan ki pandan JMJ, dimoun dekouver e kone kisannla Pier Giorgio. So lekor pou dan legliz bann Dominikin pandan bann JMJ dan Krakovi, e mo espere ki boukou dimoun pou kapav dekouver profonder so mesaz. Pourront découvrir la profondeur de son message. Lepap Jean-Paul II dir, li finn montre nou ki nou tou nou kapav vinn sin. Dan to lavi normal, dan to lavi toulezour, si to viv li plin-plin, twa osi to kapav vinn enn sin e ariv dan bi. Dan Levanzil Sin Matie, sapit 5. Bienere zot ki montre konpasion pou lezot, Bondie pou pitie zot. Bienere zot ki pov dan zot lespri, rwayom Bondie li pou zot. Bienere zot ki fin ek swaf lazistis, zot dezir pou exose. Anou priye pou ki sakenn dan so lavi toulezour santi sa lapel pou viv enn lavi sin e pou gout sa lespri beatitid la. Anou priye pou ki sakenn pran so responsabilite vizavi tou bann defi nou sosiete azordi ek angaz zot pou kree enn lemond pli zis ek pli fraternel.